Gospel Baptist Youth Fellowship Kali Association ih kaihhruainak le duhsaknak in Thuthang ṭha tleu ah ka ra lang thei le ih tampi lungawinak ka nei. A pakhatnak ah Pathian ruangah a si, a pahnihnak ah GBYF, GBKA pawl ih duhsaknak ruangah nan hmaiah ka ra lang thei hi lungawinak tampi ka nei. Tuizing ah Pathian Thuthang ṭha kan sim dingmi ka rak timtuahmi hi a zaangfahnak ruangah Pathian thangṭhat aw timi a si ding ih, Salm number 145, a fate 17 ihsin 21 tiang himi ngantu hi David le midang dang a si ih, a ngan kum hi BC 1400 in 500 hrawnghrang a si, kum 900 hrawng a rei tinak a si cu. Salm number 145 hi Siangpahrang David ih nganmi a si ih, Salm cabu kan zoh tikah 150 a ummi sungah 50 hi a ngantu theih lo a si. 100 sungah David hin 67, fing 67 a ngan tiah kan hmu. Thlacamnak le thangṭhatnak ih khatmi Salm cabu hi Pathian in zumtu pawl in pekmi a si. Salm tamtak ih thupi poimawh zet, keyword kan ti ding maw? Cu Pathian rinsannak a si. Bible Salm cabu sungah siseh, Bible ah siseh, tampi kan hmu ih cumi sungah Salm number 2, 12, 4, number 4, 5, 8 sungah khan fiang zetin kan hmu ih a dang tampi kan sim lo ding. Pathian zaangfahnak cu zumnak in kan cohlang ih rundamnak kan co. Cuih rundamnak kan co hnuah a zaangfahnak in a hnasunglawi kan ṭuan thei ruangah Pathian cu thangṭhat ding kan si. Cuih thangṭhat kan timi hi thangṭhatnak hla in siseh, sum le saw kan peknak in siseh, kan tuahṭuannak in nitin kan nunnak ah Pathian hi thangṭhat phu hrimhrim kan si timi te hi rak sim ka duhmi a si. Ih cumi ah cang khat hnu cang khat kan run sim ding ih, cang 17 in cang 21 sung ta kha tawi famkim te rak sim thei kan zuam ding. A pakhatnak ah Pathian cu miding fel zaangfahnak nei a si, tiin cang 17 ah khan kan hmu. Pathian cu dingthluk lairelnak thawn thleidannak nei loin, Satan khal in soisel ding um loin, minung zovek khal in soisel theih loin dik zet ih thuṭhentu a si. Ziangkim tlun ih thuneitu, a sang bikmi Pathian a si rual in, diknak dingthluk lairelnak in thu a ṭhen ih, cuih a thuṭhennak cu zokhal ih el theih lomi thuneihnak sang bik thawn dik zet ih thuṭhentu Pathian a si. Cumi rual in dik zetin thu a ṭhen nain zaangfah duhdawt lainatnak thawi hna a ṭuan le a mi le a fa tlunah a ṭhatnak langtertu a si ti hi hinah fiang tein kan hmuhmi a si. Cuih zaangfahnak timi cu kan phu tawk, kan co ding tlak co lo ih kan phu lo, kan co ding tlak lo pi, co ding tlak lo in cotermi a si ih, kan phumi cu hell ram sual ih ruang ih Pathian thin kan hengternak ruangah hell ram co phu kan si nain, co tlak lo, kan phu lo vanram in coter hi zaangfahnak timi sullam a si. Curuangah Pathian hi thangṭhat tlak hrimhrim a si, kan thangṭhat ding a si timi te kha a pakhatnak ah rak sim ka duhmi a si. A pahnihnak ah thutak, thungai thlak ih Pathian a kotu ih kiangah a ummi Pathian a si. Cumi ah Pathian kotu kan hmuhmi tampi lakah a puithiam pawl lakah Moses le Aaron, a hmin kotu lakah Samuel tiin Exodus bung 33 cang 16 ah siseh, cun Salm number 99 a fate 6 ah siseh kan hmu. Curuangah Moses in, "Bawipa, leitlun mi pawl thawi kan danglamnak cu nang kan hnen ih na um hi a si," a ti. Pathian thutak theitu le Pathian duhtu in Pathian kan kawh tikah, thungai thlak ih Pathian kan kawh ih Pathian hnen ih thla kan cam tikah Pathian in in umpi. Moses a rak sim vekin, "Nang kan hnen ih na um hi leitlun mi pawl thawi kan danglamnak a si," a ti vekin, tuini ah Pathian mi le fa zumtu, Pathian kan hnen ih a um hi, a hnen ih thla kan cam ih kan kawh ih kan ṭul le kan mamawh caan ih Pathian in leh ih kan hnen ih Pathian a um hi kan danglam hleicetnak, leilung tlun ih Pathian thei lotu mi ropi, milian, mifim pawl hnak ih kan danglam hleicetnak cu Pathian kan kawh tikah kan hnenah um, kan kawhnak san kan ṭulmi in lehsak ih, in tuahsak ih, in bawm ṭheutu Pathian kan neih le kan hnen ih um hi kan danglam hleicetnak a si ti hi hinah sim ka duh. A pathumnak ah amah ṭihzahtu ih duhnak a kimter, an au aw a theihsak ih a runhim. Salm number 145 a fate 19 ah kan hmuh theimi cu Salm number 145 a fate 16 a tlunte ah khan, "Na kut na phar ih thinlung ih duhmi zate cu na diriamter," tiah kan hmu. Pathian hi amah duhdawttu, amah a ṭihzahtu, amai duhnak le lungkimnak theitu ih pawl ih ṭulmi, duhmi tiangin Pathian sunlawinak ding a si ruangah an duhnak, an ṭulnak kha a diriamter, a famkimter tinak a si cu. Curuangah zumtu, Pathian duhtu le Pathian thutak thei ih Pathian riantu lawng a si lo. Leilung tlun ih a sersiammi a te bik vate, a te bik a si in, a tum bik rannung ramsa sersiammi zate ṭulmi diriam ko ih a petu le a cawmtu Pathian a si. A hleice in amah ṭihzahtu ih duhnak ṭulmi an au aw theihthiam sakin, theihsak in a diriamter. Cuih sin taksa ih an ṭulnak ah, thlarau lam thil ih fehsualnak ah maw, tluksiatnak, beidong, thinpih mangbangnak lak khalah Pathian in runhimtu a si ruangah Pathian hi thangṭhat ding hrimhrim kan si ti hi ka rak sim duh. A palinak ah a duhdawttu a humhim, misual pawl a siatsuah. Pathian duhdawttu, Pathian tlaihsantu, ṭihzahtu ih pawl hi ziangvek ṭihnung rapthlak lak khalah Pathian in a humhim in, a kilkhawi in a runhim ṭheu. Harsatnak lak khalah, beidongnak lak khalah, thih le hloh, minung kan ṭihmi kan ton khalah Pathian in kan taksa, kan thinlung, kan thlarau nun a thutak ah in humhim in in runhim ṭheu ti hi hinah sim ka duh. Cumi a si rualin diknak Pathian dingthluk laireltu a si ruangah misual amah ziang ih siar lo, nunrawng zet le dik lo zet ih um le nung le khuasa pawl hi diknak in a hrem ih thu a ṭhen ih netabik ih an thulun lo le an thu awih lonak khal a thinhengnak vawrtawp hell meilipi tiangah hrem ding le siatsuah dingin thucat fel tak neitu Pathian a si. Cutiin thu a ṭhen nain zokhal ih soisel theih lo, el theih lo, vui theih lo Pathian, diknak Pathian, thuneihnak sang bik neitu Pathian a si ti hi hinah fiang tein kan hmuh theimi a si. A panganak ah ka ka in Bawipa thangṭhatnak thu ka sim ding. Zumtu a fale pawl hin kan ka hrimhrim in Pathian thangṭhatnak hi kan sim le kan phuan ding a si. Hallelujah! Pathian hmin thangṭhat in um seh. Bawipa na va ṭha ve. Bawipa na va duh um ve. Na va rin um ve. Na va fel ve. Na va dik lawmmam ve, tiin Pathian ih sinak hi kan theih tawk le kan theih sun in nitin kan nun ah thangṭhat ih au suah ding a si. Pathian bialotu pawl hman in an Pathian hi an lungawi ah, an riahsiat ah, an tonmi thil ah an Pathian hmin an ko ih an sal. Nang le kei khal tuini tiang Pathian in kaihhruainak, in kilkhawinak, in cawmnak, in humhimnak, in umpitnak hi thangṭhat tlak hrimhrim a si rualin kan ka in amah thangṭhatnak hi hla lawng si lo, kan sal suak, kan au suah ding hi kan Pathian hin phu hrimhrim a si ti khal hi ka sim duh. Cutiin Pathian kan thangṭhat ding, ka ka in Bawipa thangṭhatnak thu ka sim ding, a ti rual in Thufim bung 3 cang 9 ah, Bawipa na Pathian cu na sumsaw le na thlairah a pung a thar hmaisa bik in thangṭhat aw, a ti. Hitawk zawn te ah thangṭhatnak hla kan sak ih Pathian kan nun taktak ih kan thangṭhat lawng si loin sum le saw kan donmi a pung asilole kan miatmi, kan ngahmi in thlaihnah thlairah kan cinmi, rante ranpi kan vulhmi, Pathian in pekmi sungin a pung sul ongtu, sul ong hmaisa bik, a ṭhang a karh, kan thar kan ngah hmaisa bikmi in Bawipa thangṭhat ding kan si. Cumi in a sim duhmi cu Pathian nang hi ka nunnak ah a pakhatnak, a hmaisa bik ah ka lo ret ti kan langternak a si rualin Pathian duhdawttu le Pathian ṭihzahtu taktak cun ṭhenhra ṭhenkhat thawhlawm Pathian lakih an pek dingmi a kanan bangaw hmanah a thar bik le a mawi bik an suai Pathian hrangah an pe ti hi kan hmuh theimi le kan siar theimi thil a si. Curuangah Bawipa kan Pathian hi thangṭhat hrimhrim ding kan si. Minung a rundammi, a Fapa Jesuh Khrih nunnak rori in leimi a rundammi fale, amah riantu, amah hrangin nun petu kannih lawng si loin sersiammi, leitlun ih sersiammi, cuci kharbawk, tlunzuang, vate, bok ih vak, leitlun ih a tlanglengmi pawl hmuahhmuah khalin anmah le an ti thei tawk le anmah le an caan te ah Pathian hi an thangṭhat in an sunloih ih a hmin thianghlim an thangṭhat. Kannih thisen man a leimi sinsin in ziangtlukin a zaangfahnak kan co ruang ihsin Pathian thangṭhat le sunloih ding kan si timi hi tuizing caan ah thuthang ṭha rak sim ka duhmi sehla. Hi kan Thuthang ṭha simmi a rak ngaitu le a theitu nan zate tlunah Pathian in thluasuahnak lo pe hram seh. Tampi ka lung a awi a si.